Kada shvatite nevinost djetinjstva i kada letite mladim krilima prijateljstva, kada vas najdublje emocije pogode pravo u srce, i kada se u trenutku sruši čitav vaš svijet, kada normalan život ustukne pred poniženjem, tada shvatite da se morate ponovo roditi, da biste vjerovali ponovo, da biste gradili ponovo, da biste voljeli ponovo, da biste svom životu vratili smisao. Stižem kući. Da, gradimo veliku fabriku u Brčkom. Tada shvatite da sadašnjost mora pobijediti prošlost zbog budućnosti. Postoji mjesto gdje život i stvaranje uprkos svemu pobjeđuju, gdje se budućnost gradi zajedno. Ko nekada, ali još ljepše. Jer ovo nije bila kasarna? Ma da, nema toga više kod nas. Ma gdje sam čovječe? Daj, kaži mi, gdje si se upućio? Je tvrda, ali su ne treba. Postoji mjesto gdje se stvara bolji život. Za tebe i mene. Za sve nas. Brčko, distrikt Bosne i Hercegovine. Naše Brčko.